baik. keren teman-teman, mirip musang ya. Oh hitam ya, ini hitam kayak apa ya, musang. Ekornya juga panjang-panjang. Banget ini, cantik banget. Kalau di Indonesia ini pasti mahal kucingnya ini, bulunya itu keren.
juga berhubung sholat maghrib, saya lanjutkan setelah sholat maghrib ya. Di depan kita ini adalah istana Qatar ya. Namun ini letak di depan istana Qatar ya. Suasana di malam hari ya.
Oke, selanjutnya kita akan menuju ke pasar souq waqif ya, pasar burung ya, dan kita akan ke sana melewati basement ya. Di sini di bawah taman ini adalah tempat parkirnya mobil ya, dan kita akan ke souq waqif, pasar souq waqif melewati basement atau tempat parkiran. Inilah situasi di bawah taman ya. Ada 3 lantai ya ke bawahnya. Oke, kita sudah sampai di pasar souq waqif ya. Di sini dijual berbagai macam jenis burung ya, dan juga berbagai macam jenis binatang lainnya ya, seperti kura-kura, anjing, burung merpati, nah ini burung merpati ya, burung merpati Arab. Oke teman-teman, sini juga ada tikus ya. Lihat tikusnya tuh, cuman tikusnya beda ya. Ini tikus Arab, beda dengan tikus kita ya. Sini tikusnya bersih-bersih. Adalah kelinci ya, kelinci Arab, tidak jauh beda dengan kelinci di Indonesia ya.
Puyuh juga ada nih ya.
share.